No lõpuks mul tundus, et edu see, et natuke emotsiooni juurde, et seda on kõrvalt nii hea vaadata, et kõik väljakul väsivad, aga et kui see emotsioon tuleb taha ja saab nagu rahva, noh, rahva sa tegelikult kogu aeg kaasastama, et ise nagu kõrvalt vaadates oli nagu vaadata, et mängida ei tahtnud nagu seda kõik ennast välja lasta, et seal jätsime täna sellest väga palju kasutamata. Et tundus, et täna ma ei tea miks, kas treener ei öelnud, ma ka sealt kastist ei kuulnud, et oleks pidanud kõvasti julgemalt servi lööma ja et me oleme väga palju juurde panna siin, et mulle tundus, et et see tegelikult ei olnud täna nagu meie mäng, et eks siin, noh, keskelt töötis hästi oleks nüüd rohkem panna ja mille pealt me võitsime, ma ei tea, juba natuke olime parimad, et ega Valgevene täna eksis servi pärast palju ja enda serv? No mis? Palju meil servi leidnud 3-4 tükki, et seal. Ei, noh, ma läksin julgelt lööma ja noh, ma ütlen, et mis seal vahetan, kuidas see viga tuleb, siis et kui võibolla kaks tükki lähed võrku, aga siis nagu võib sellest tugevast sellist nagu seeri välja tulla, et ma arvan, et me oleme selles suhtes kõvasti juurde panna. Kas see, millal sa sikkud vahetust oli varem kokku lepitud või jooksa? Ei, see oli ikka eks-romptäitsa. Oli algul, et võimalus, et see üldse ei tule siis ka või? Kõik oli võimalik. Et, kuidas sul kael on üldse? Et... No, on järjest paremaks läinud, et kuigi siin no, päevake enne seda turniiri või ütleme, et siis kaks päeva siis nagu õhtul käis korralik raks läbi, et läksin ütlesin juba füsioterapeutile, et ma lähen koju, aga siis nagu hakkas selle paremini minema, no, paremaks minema natukene, et vedas välja. Praegu on suht okei, et sellega seal on kõvasti mudimist olnud.